Mbuo mangc ninh mbuo zaah oc, mbuo domh nzoih daav mangc gaax ninh mbuo zaah zuangx hnangv naaiv cingx camv camv mbuo mangc gaax. Zaah nzueic gau, mbuo muoz-doic, mbuo mangc gaax. Zaah nzueic oc, guangc haic oc. Caux haaix dauh maaih zaah nzueic, zaah nzueic fuqv oc. Mbuo zuangx mv duqv baengh naaiv, zuangx hnangv naaiv cingx nongc meix gatv ziqc benx oc. Mbuo dorngx mv baengh mv zuangx duqv hnangv naaiv. Mbaengx-ngorc lingh daic. Mangc gaax mbaengx hlang mv hlang, mbuo muoz-doic. Thêm cái thùng không? Đang thêm cái thùng. Đang thêm cái thùng. Đến chưa? Bọn mày thấy không? Norm mbaengx-kotv tong naaiv mbuo mangc oc. Jiex haa muangx wuov yie mingh mv duqv taux fatv. Loz-hnoi ninh mbuo gorngv fin-jaa wuov, i muoz-gorx nzaeng jaax zorqv duqv juih zong tong, zong wingc tong lorqc, zong paeng wuov mbuo nyei njapc njongc, njongc wuov njongc lorqc. Mbaeqc benv wuov tong mingh naaiv, ninh mbuo loz-hnoi fin-jaa ninh mbuo nongc ga'zorng zoux. Mbaeqc wuov maaiz gung maaih yietc pienx baengh, maaiz bung guangv nyei oc, mbuo mingh duqv. I bung cun maaih baengh naaiv, mbuo mv sienx lingh baengh naaiv. Wuov maaiz bung za'gengh maaih lingh baengh, mbuo biauv yiem pienx biauv nor qiex ninh gorx lueic mv zoux, zungh tong mingh. Mbuo za'gengh heuc mbaengx-ngorc, mbaengx-ngorc nor, mbaengx-ngorc siex. Nor la'bieiv cuotv daaih. Norm dorngx duqv yiem mbuo biauv-hlen naaiv oc. Mbuo haaix dauh biauv-hlen daaih naaiv nziaauc, naaic maaih deix hlang yie nzom daaih bun mbuo mangc, kuh ndiux mborngc gauh nziaauc gau. Kuh nziaauc oc. Gorngv yie haaix dauh biauv-hlen daaih zoux du lịch hnangv. Nor deic-bung hnangv naaiv, mbaengx camv hnangv naaiv, kuh nziaauc aqv. nzueic oc. Mbuo muoz-doic mbaengx zaangh maaih huei ndiux nzueic daaih. Jiex wuov maaih ziex bung mueiz wuov, mueiz nui camv haic wuov mbuo. Naaic wuov ziux mangc mv buatc taux joih liuz. Weih jienv wingc mingh mv duqv taux fatv ziux maaih ngaamc bun mbuo mangc. Maaiz maaih bung hatv jienv wuov domh mueiz oc. Mbuo mangc gaax zaah nzueic mv nzueic oc. Guangv haic oc, mangc jomc m'zing oc. Mbuo zoux zaah zoux hnangv naaiv, ziangh luangx ziangh luangx. Zaah nzueic oc mbuo. Mbuo mv gaengh gaeqv. I bung jauv-hlen kungx zaah. Mangc jomc haav zorngh laaix mingh duqv ziex. mangc jiex normh, mbuo daaih mv duqv buatc guix jiex normh, jiex normh camv dingc. Naaiv yiem Mbaengx Ngorc, xã Mbaengx Ngorc, tỉnh Tuyên Quang. Mbuo buatc hlo norqc maah, njiec mbuo baeqc mbuo baeqc kuh mangc. Norm naaiv se fin-jaa njaangh ov, yiem naaiv gu'zorng ningv mingh. Naaiv guangc loz-hnoi fin-jaa ninh mbuo gorngv hnangv, yie se buatc nyei. Fin-jaa njiec naaiv nzaaux sin, maengx haic mv maaih doic bieqc oc. Hnoi fin-jaa sieqv ndunv liuz yiem deix ndau naaiv, daaih nzaaux sin ninh mbuo gorngv dauh ga'hanh dorn daaih zorqv ninh lui-houx wuov, domh dien ndau zorng aqv. Mbuo gorngv loz-hnoi fin-jaa wuov oc, fin-jaa njiec norm dorngx daaih nzaaux sin wuov, ninh mbuo daaih zorqv ninh mbuo lui-houx wuov. Zorqv lui-houx bingx jienv lamh ndiev wuov, liuz faaux mv duqv norm gouv wuov oc, yiem norm njang naaiv oc. Mbuo maengx haic oc mbuo. Yie maengx gauh. Mbaengx Ngorc Lingh Daic. Mangc gaax mbaengx hlang mv hlang, mbuo muoz-doic. Xe mấy thùng không? Đang xe mấy thùng? Đang xe mấy thùng? Đến chưa? Bọn mày thấy không? Norm mbaengx kotv tong naaiv mbuo mangc oc. Jiex haah maah wuov yie mingh mv duqv taux fatv. Loz-hnoi ninh mbuo gorngv fin-jaa wuov, i muoz-gorx nzaeng jaax zorqv duqv juiz zong tong, zong wingc tong lorqc, zong paeng wuov mbuo nyei njapc njongc, njongc wuov nyungc lorqc. Mbaeqc benv wuov tong mingh naaiv, ninh mbuo loz-hnoi fin-jaa ninh mbuo longc ga'zorng zoux. Mbaeqc Wuov maengx gung maaih yietc pien baengh, maengx bung guangv nyei oc, mbuo mingh duqv. I bung cun maaih baengh naaiv, mbuo mv sienx lingh baengh naaiv. Wuov maengx bung za'gengh maaih lingh baengh, mbuo biauv yiem pien biauv nor qiex ninh gorx lueic mv zoux, zungh tong mingh. Mbuo za'gengh heuc mbaengh ngorc saac, mbaengh ngorc nor, mbaengh ngorc siex. Nor la'bieiv cuotv daaih. Norm dorngx duqv yiem mbuo biauv-hlen naaiv oc. Mbuo haaix dauh biauv-hlen daaih naaiv nziaauc, naaic maaih deix hlaang yie nzom daaih bun mbuo mangc, gu'ndiuv mborngc gauh nziaauc gau. Kuh nziaauc oc. Gorngv yie haaix dauh biauv-hlen daaih zoux du lịch hnangv. Nor deic-bung naaiv, mbaengx camv naaiv kuh nziaauc aqv. Nzueic oc, mbuo muoz-doic, mbaengx zaangh maaih hnoi ndiux nzueic daaih. Jiex wuov maaih ziex bung mueiz wuov, mueiz nui camv haic wuov mbuo. Naaic wuov ziux mangc mv buatc taux joih liuz. Daaih ninh mbuo weih jienv wingc mingh mv duqv taux fatv ziux maaih ngaamc bun mbuo mangc. Maaih bung hatv jienv wuov domh mueiz oc. Daaih mbaengx ngorc daic, faaux jiex zorng daaih ziux njiec. Nyutc aengx ziux mv nzueic oc. Mbuo mangc gaax gemh dauh camv camv oc, gemh dauh hoz gau, gemh ndiev jiepv mbingh ndun liuz gu'nyuoz nor deic-bung. Ga'jauv jui gau mbuo maiv doic oc. Ngau dingc ov, mbuo ngau gaax lamh goiv mv nzunc nor. Gemh se maaih camv haic nyei oc, mbuo nziex, mbuo naaic jauv ngau, cin-baeqv ngau juix dangh juix daic. Mv hiuv jienv se maaih mv jienv. Naaiv mbuo mbienv mbaengx mingh. Ngau mingh ngau daaih. Mbuo taux ndau mbuo mangc mangc gaax ndau deix mbaengx gorn haaix, mbuo muoz-doic mingh sau dorh mingh taux wuov mangc gaax mbaengx gorn mingh duqv taux mv taux. Gaax maaih jauv mingh mv maaih. Uv, ndau dongz haic mingh mv duqv uv. Mingh mv duqv uv, mv yungh haic uv. Mingh mv duqv uv. Naaic maaih naaiv feix bung naaiv nduqc jauv i bung horv, i bung zuotv zuonx naaiv. Ndau dauh camv daic oc. Domh mbaengx gemh, domh mbaengx limz. Mv maaih doic mingh uv. Baengh hapv daaih hapv daaih, domh mbaengx ngamc nyei, maiv doic mingh. Yiem ndau xã Tân Thịnh, tỉnh Tuyên Quang, mấy ngày nay rồi. Wuom inh ziex hnoi mingh mv duqv, jaax zuqc mingh i gaax mingh gaax nzuonx maiv baeqv cin mi'aqv.